Ассаламу Ӏалайкум. Кхана вайна 6-гӀа август ду. Вай нохчийн къонахий гӀала чу а бахана, оьрсашкара гӀала юха хьаерзийна де ду иза, вайна ма хаьара. ТӀаккха кху шара и де даздеш, цу дийнахь хьокъехь дистхуьлуш цхьаьна кхета, автопробег чуделла кехаташ дара. ХӀокху Францехь олимпиада йолуш, цара цунах жоп ца луш, таханалц латта а дина, тахана цхьа масех сахьт хьалха жоп даийтина вайн бакъо луш. ТӀаккха шуьга дӀахьедар до, дӀахоуьйту шуьга, вай елла бакъо ю шуна, хӀинццалц вай йинччехь, Фонтенбло хьалха хиллачу меттехь цхьаьна а кхетта, 12-гӀачу ах даьлча, цхьаьна кхетачунна вай 12 даьлча машенаш дӀаюллур ю вай. Цига кхана дакъа лацалург шуьга хьадахкийтар хаам бо ас. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала мукъ лахь, массо а шарахь ницкъ ца кхачахь, иштта и де вай дицдийр дац, дага а лоцур ду.